Ora nos papia di hidrogeno, hydrogen, e ta algo cu materia cu ta hopi rond mundo tambe. Kico ta e unique selling point cu Aruba por tin riba e tema aki? Mi ta kere cu uno, cu ta nos localidad geoestrategico. Aruba tin un localidad unda cu nos ta parti di Reino Hulandes constitucionalmente, cu nos tin acceso na e mercado europeo, pero alabes nos ta parti di hemisferio americano. Nos ta di un area unda hydrogen no ta zona hopi. Bo tin Aruba trahando riba un hydrogen valley, bo tin Kòrsou trahando riba un hydrogen valley i Chile ta hopi renombrá. Por lo cual tin un mercado interesante pa invertí den dje. Awor, si bo tin un isla manera Aruba ku tin un hurisdikshon polítiko, legal, safe, bo sa ku bo invershon einan ta ta bai ta safe. Ademas di e infrastruktura espektakular ku nos tin di nos wafnan na na San Nicolas, unda e barkonan di mas grandi di mundu lo drenta, ke men e lo ta di punto di bista di produsí load, transportá, usando e modelo di loke ta bai ta e hydrogen, konsumo di hydrogen pa nos propio ekonomia ekonomia lokal, marka un parti hopi importante, so hopi bia nos ta papia di parti ekonómiko, e parti finansiero, e parti tékniko, pero e faktor humano den tur e storia aki hopi biaha nos ta pèrdè di bista. Mi ta bisa nan usa Aruba komo komo un inspirashon pa ful nos hemisferio. So tin hopi pais ku ta tumando es e kos e lucha aki na serio. Usa Aruba komo modelo pa nos inspirá pueblonan di tuma e tema di kambio klimátiko aki na serio. Pasobra si na final di dia bo tin paisnan ku pueblonan ku polítikonan ku no ta wòri ku e tema aki, anto nos tin pèrdè bataya aki i e konsekuensianan lo ta funèst, fatal pa humanidat. Te men esei ta basically e tres mensahenan ku mi ta dunando nan i ohalá nos lo haya un par mas di nan ku lo por pone un wowo real riba Aruba. Nos ta lo weita e feedback di un par di dia i atrobe i mi speransa ta net nos ta mak mee e job fair di Arubadag ma topa un ingeniero studiante resien gradua ku a studia un un rumbo hopi spesialisá ku nos por krea industrianan ku no ta bai tin mester hopi kupo di trabou pero si ta bai tin mester profeshonalnan ku lo krea kuponan di trabou spesialisá i ojalá ku oportunidatnan nobo di karera pa nos hóbennan. Minister, ora nos skucha di lokual ta energia sostenibel, nos ta bin skuchando e storia aki for di hopi tempu. For di 2010 kaba gobièrnu di otro signatura tabata papia di pusha Aruba ta un vanguardista den e lokual ta energia alternativa. Kon faktibel esaki ta? Mi speransa ta manera awe tardi nos ta bai tin un enkuentro ku studiantenan, anto nan ta bai ta loke nos ta hasiendo awe ta nan ta bai ta e abanderadonan, nan ta e karga e bandera di di loke ta bai ta e energia, e plataforma di energia nobo aki pa mundo. Ke men loke ta importante ta, bo tin rason, koke a kuminsá hopi aña pasá i wak kuantu ainda e ta durando e e evolushon ta bayendo hopi poko poko. I esei ta nos mensahe tambe na nan wak, tuma e desafio aki na serio, ban aselerá e plannan pasobra atrobe nos tur ta weita. Klima ta aktuando masha straño mes. Durante e World Energy Council, e round table, un manera, un meneer di di Chile a bisa nos ke tabata na Abu Dhabi, unda ku nan tabata den un konferensia i e e Abu Dhabi ta un pais desierto, pero ta tin yobidanan fo'i kontrol. Kico cu sa clima, obviamente nos ta sinti na Aruba tambe, Aruba ta mas calor cu nunca, nos region ta mas calor cu nunca, e clima ta actuando di un forma straño, ta pasobra obviamente cada bes nos ta weta cu si nos no logra mitiga, controla e global warming, calentamiento global, obviamente e consecuencianan pa nos medio, pa nos clima, comportando su mes di un forma straño, cu consecuencianan funesto pa pa desasternan natural ta bay sigui ta bay sigui pasa atrobe nos mester atrobe y nos ta grita duro nos ta pais chikito nos ta grita duro so nos ta bisa ora bo nos ta un isla bin un cos straño climatico den nos region nos tin problemanan grandi ke please ban tuma e con aki na serio mi ta kere si tin un cos reflexionando tras di e World Energy Council aki por ta nos mester bay como Caribe. Ami no keda nos ta Aruba ku Kòrsou, pero mi ta kere ku kisas nos mester bai uni tur e paisnan di Karibe pa nos krea un zona Di energia renobabel, un bloke hunto pa nan stop di wak nos como un isla di 100 mil of 120 mil hende, na Corsou di 150 mil hende. No, pero si nos tur islanan hunto, nos bisa, nos por tin tiki tera, pero nos tin un lama grandi, cu un plataforma tambe cu por wordo desaroya pa loke ta trata energia alternativa. Kisas asina, nan lo tuma nos na serio na mundo. Y despues Minister Glenbert Croes combersando cu nos di 24ora.com aki na Rotterdam World Energy Conference. Ami ta Marco Espinosa, nos ta Prome den Noticia.